Mendoza. Rinaldo, sa tapo Rinaldo. Grabe, halos dagdag na. 32-31. Salam. Ilang cross for three. Ilang cross. Ilaw eh. 35-31 lamang ng apat lang. Mendoza. Just for Rinaldo. Rinaldo. No kicks out. Patalino drive. Up. Hernandez. Pinito ay nariba lang pass. Dela Cruz. Number na cross by the Samo Brown. And one. 37-31. Anim lamang ng Orange. Si Carter Brown, number 2. Spagroke. Rinaldo, umaplat ng rebound. Anim ang inahabol ng Star Magic. Roque, for 3. Telosara with the rebound. Correno now, on the dribble. Pass, Jose. Ilabas, tinagros inside, kinalawa. It's a showtime! Pinagkaman Star Magic, mga kaibigan. Tumingin na tumabla na sila kanina. Lumay na naman, walo na naman. 39-31. 2 minutes and 14 seconds. Starting second quarter. Pinaglalabanan dito, no? Upuan. Sa semifinal round, nauna na nga ng water kagabi. May mga batang tundo. Ito naman, mga batang sa palok. 39-31, walo inaabol. Star Magic. 2 minutes and 48. Sonic press down. Roque, pinayagay Patalino. Patalino, pinamandali de la Cruz. Mendoza. Rinaldo. Grabe na talaga siya. Grabe na Jasper. Last 2 minutes. Jose number 3. Back-to-back 3-pointer para Jose. 42-31 noon sinalamang. Patalino. Tandawan. Patalino. Now to Mendoza. Ripolana. Ripolana na. Agawan Ripo. Lu. Principal down. Wala dyan. Unang pal ni Ripolana. 1 minute and 30 seconds. De la Cruz. Now, pass. De la Cruz. Attack. And naman. It's a shot. Sensor ball. Sabi, pag tumigil ka talaga rin Polona, no? Natin. 1 minute and 23 seconds. Ano matamis eh. De la Cruz. Roque. Ano cross mo? Rock. Mendoza. Now to Patalino. For the jumper. David. De la Cruz with the rebound. De la Cruz. Pass. Sabi lang ginawa ng Rosario. Isang minuto na lang. 1 minute to play. 42-31. Roque. Patalino. Mendoza. To Patalino. Now, Rinaldo. Jasper inside. Goes up. Ball. Pineda. Pinigay kay Guarino. Nice dribble kay Guarino. Ino-foul. 1-11 Mendoza. Dalawang Malboro rin na po. 1 and the penalty. 44 seconds. Guarino. Now, the dribble for a 3-point shot. Guarino. 45-31, 14 na. Dako na pala. 30 seconds. Patalino. Block every jumper. Here now. Bola de la Cruz. 90 seconds. 50 seconds to play. Jumper for 3 natin. Bola. Pina. No!
Mga pangibayan na nakakatakot, kapapalakan, ang pinatawan niyo si a half court, meron kang triple shot. 50-51, isinabi na. Kasi tundok mo daw. Bigat ng katawan. Aray ko. 50-51, isinabi lamang ng master. Star Magic na sa limang kapalto. Sa limang pagod, sa limang pagod. Third quarter tayo. Now, Andres, labas. Pwebas, Andres. Hinabi. Tanasin ng Rosario. Moreno. Pasa na tabi ni Andres, Andres. Andres! Nakakasilaw yung ano. Hindi makita eh. Lamores, kunin na yung set pass. Score ng Rosario! 52-33, 19. Ito na, Cuevas. Rinaldo, pagsarap. Rinaldo, pagsarap. Rinaldo! 52-35, 17. Lamang ang orange. Kunin na. Sinusundan ko yung bula. Pineda, Sinayawak. Rinaldo, Bautista, nakawan. Rinaldo Cruz, attacks. Rinaldo, kicks out. For the three. Rinaldo. Perdido 35, 8 minuto, 40 segundo. Moreno. Pasa. Kay Del Rosario. Labang kay Rinaldo. Del Rosario nabigyan. Cuevas. Pinapot. Paul Moreno. Second Paul Moreno. First team Paul. The master. 52-35. 17 lamang ng orange. Cuevas. Pinigyan na ang Bautista. Para 29 Del Rosario. Unang foul, first foul Del Rosario. Bautista. For 2. 52-35. 8 minuto pa natitira sa third quarter. Bautista ang kapanang kulamoy. Score! Shot. 52-36. 16 ang laman ng orange. Namaste siya mo. De La Cruz. Siya may na bola. De La Cruz. Hina sumisinis ng play. De La Cruz. Take the shot. De La Cruz and the dribble attack. Turnover. 50-36. 16 lamang ng orange. Third quarter. 7 minuto. Cuevas. Pumihi. Druman. Bola. Rinaldo. Shot time. America. Basket. Ball number 9. Alusay. Ituan para kay Jasper. Rinaldo. Kanang bata nito, no? Rinaldo. 52-39. 13 lamang ng master ng orange. 30 seconds. De La Cruz. Pinabantayan. Ni Cuevas. De La Cruz. Kawan. Kawan. Tira. Pineda Sanggalan. Pineda Sanggalan. Dagat. Cuevas. Down the attacks. Cuevas. Down.
6 minutes and 41. Rinaldo. Andres. Rinaldo, Patsera. And enters the crowd. Sila Lipin. Paano 29? Paul Del Rosario. Sila Paul Del Rosario. Juanito Pinami. Dalawang pala si Del Rosario. Jesper Rinaldo. Forward. 2. Score. 6 minutes and 40 seconds. For the third quarter, 51-43 lamang ang Master. Santos Ina. Rinaldo. Score! 51-43. Ilabas yun ang galing nyo. Dahil ito na. Pag nanalo kayo na semi-finals. Apunta nyo. Ito na. Sa panalo lang doon. Nasa finals na kayo agad. Uy, luko. This time on time mga kapula. 54-43. 6 minutes and 30 seconds. 15 to shoot for the Master. Del Rosario. Nagana. Para 3-point shot. Lumagoy. Boy pass with the rebound. Big pass. Hendang na tabigay. Moreno. Grabe si Red. Lumalilito ka eh. Kanan kaliwa. Yan ang pala. Yan. 54-43. Bola na Master. Ito na. Si De La Cruz. Dada Tremon. De La Cruz for a long distance. De La Cruz. 3 points. Layo na. 57-43. Andres. In the traffic. Andres recovers. Malakas. Del Rosario attacks inside. Now, Pineda. Score! Pineda Sangalang. 59-43. Bola. Cuevas. Mariano. Bolos na tayo. Time to shoot. Cuevas Stormotic. 59-43. 21 seconds. Bola. Ito na. Bautista. Jose with a high-flying rebound. Ito na si Corina. MP Beer Jr. Corina. Now, naman 2 times. Now, inside pass. Pineda. Dapat. Rebound naman ito rebound. Forward. Camarena. Patalin. Pineda. Del Rosario. Stop. Pulls up. Hinamin. Rebound with the rebound. Patalin na ba ng bola? Mendoza. Bautista. 59-45. 14 lamang na Master. 4 minutes and 40 seconds. Third quarter. Jose. Iriscarte. Now. Umatras. 10 to shoot. 40 for a long. Bang! Shot. Corina. Bamberg. 3. 45. Bautista. Inside Lamea. Bautista may pinakamalabang kamay. 62-47. Reverse Del Rosario. Laki na. 64-47. 17. 1 minute to play. Patalino. Kinolo. Sumabit. Bawal ang reversa. Penalty. 3-10. Patalin half. 4-2. 64-47. 17 lamang. 4 na minuto.
Fly, yung dalawa. De La Cruz. Now plays. Pass. Guarino. Sabay na bola. For the long distance. Hinandin. Bola tabigan. Ito na. Rinaldo. Rinaldo. Up, up. Rinaldo! Showtime. 64-49. Kinsila. 35. Guarino. Now. Pass at the post. Pineda. Kapling tinawag kay Ian Pineda. Sanggalang. Bola. Ariana number 3. Cuevas. 6-51. 3 sila. 3 minuto. De La Cruz. 50%. De La Cruz. Fly pass. It's a showtime. What a play. Padali daw. Nagkabol ng 15. Hirang Cuevas. Drive. It's a shot. Outside. Bola ng Orange. Samahan. 66-51. Lamang ang Orange Master Showman. 2 minutes and 30 seconds. For the third quarter. Guarino. On the dribble cross. Now cross move. Speed pass. By Joe. Short. 2 minutes and 24 seconds. For the third quarter. 66-51. To the bola. Cuevas. On the dribble. Pass. Rinaldo. It's a show. Time. Minimum press. Rinaldo. Mariano connects. And the score. 66-53. 2 minuto. Sa third Guarino. Naman sa. Score Guarino. 68-53. Kinsi na lang. Cuevas. Cuevas kicks out. Mendoza. Tumatalino. Okay. Bola. Tiga bebecho. Bahon. Bola na kaya matalino. Pass out to Rinaldo. Just went drive sa ino. Shot. Napilit na yung pagprino po. Walang ang kanan. 1 minute and 33 seconds. 68-53. Guarino on the dribble. For the three-pointer. Short jumper. 1 minute and 15 seconds. Now. 68-53. Ito na. Patalino. Labang na De La Cruz. 1-1. Ay, tagal. Over. Ay, Cuevas. Terpon Cuevas. And we have a center. 16:53. Lapit 5 lang. 1 minute and 9 seconds. Ito na si Gonzales. 15 lang ang Gonzales. Lokbayan. Lokbayan na pass. Lokbayan na wala. Kinalwa na agad. Lokbayan. 55 seconds. Patalino, flying high. hindi na makaka. Principal Patalino. Second ball Patalino. Oras 50 seconds. 50 seconds. For the third quarter. Lamang ng Kinsang Master. Gonzales. Dana Kraus. Cueva! Pachao. Lokban. Drives inside on the left. Rebound na 1. Oras 30 seconds. Score 16:53. Lamang ang Master Showman. 16:53. 30 seconds. Nakatangay. Wala sa kanyang mga kamay. 25 seconds. Ha? Now, Paabot ko lang ng 20 yan. Ay, 20 na nga pala. Gonzales! Gonzales na naman. Nag-chat na yung anak ko. Ariano! Ayan! Asan ka man? Anong oras na? Hey!
Ipos mo sa... Laban! Five! Gonzalez! Scores! Ito na sa Tapos na. 20 na ako. Minuto na lang, magkakalaman na. Sino ang papasok sa next semifinal round? Eh, wala na dyan.